Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Sampai kepada hikmah yang ketiga daripada kitab Al-Hikam li Imam Ibn Atha As-Sakandari dalam kitab At-Tanbih Syarah Al-Hikam karangan Al-Imam Ibn Abbad dan juga disyarahkan oleh Anas Asy-Syarfawi. Kita sampai kepada hikmah yang ketiga. Sawabiqul himami la takhriqu aswar al-aqdar. Sawabiq al-himam atau al-himam as-sawabiq. Al-himam as-sawabiq adalah satu kekuatan di dalam hati dan jiwa yang muncul, yang kekuatan ini dapat mempengaruhi hal-hal atau material yang ada di hadapan. Kekuatan di dalam perasaan, dalam hati jiwa, dalam hati kita, namun mempengaruhi apa yang dilihat atau apa yang disentuh. Mengikut keinginan orang yang timbul keinginan di dalam hatinya. Menginginkan sesuatu, disentuh dapat apa yang diinginkan. Dilihat dapat apa yang diinginkan. Tanpa berbuat apapun juga. Atau ini lebih dikenal dengan umpama seperti karamah. Sawabiqul himam, keinginan mencapai sesuatu dan dicapainya tidak akan melepasi pagar qada dan qadar. Tentunya dalam iman atau rukun iman yang 6 adalah al-iman bil qada wal qadar khairihi wa syarrih. Yang beriman kepada qada dan qadar. Qada adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala dalam ilmunya yang azali. Qadar adalah kejadiannya yang berlaku sesuai dengan ketentuan. Allah tentukan berlakunya itu mengikut masa yang Allah tentukan. Yakni Allah sudah menentukan akan terjadi tsunami, ketentuannya sudah ada, berlakunya tahun 2009 atau 2000 berapa? 2004 contohnya. Qadanya sudah, qadarnya berlaku kemudian. Jadi dalam rukun iman, keimanan kita kepada qada dan qadar, segala-galanya itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya berlakunya saja mengikut waktu yang sudah ditentukan. Berbicara tentang sesuatu yang diinginkan oleh seseorang dicapai dengan cara yang luar biasa. Contohnya, saya bagi beberapa contoh untuk lebih memudahkan ya. Zaman dahulu ada seorang bernama Juraij. Juraij ini dituduh melakukan menodai kehormatan seorang wanita. Akhirnya ia pun dipukul, disakiti oleh kaumnya. Kemudian wanita yang mengadu, yang mengatakan kalau dirinya dinodai oleh Juraij, sedang mengandung. Ini kandungan disebabkan oleh perbuatan Juraij. Maka pada ketika itu, Juraij mengatakan, tunggu sampai wanita ini melahirkan. Tunggu sampai wanita ini melahirkan. Akhirnya wanita ini pun melahirkan. Setelah dilahirkan, bayi itu dibawa kepada Juraij. Lalu Juraij bertanya, yakni Juraij ingin membuktikan dirinya bebas daripada tuhmahan itu. Juraij ingin membuktikan bahwa apa yang dituhmahkan kepadanya adalah tuduhan palsu, tak betul. Tapi dengan cara yang sangat luar biasa, ingin bertanya kepada bayi yang mengikut hukum adat, tidak mungkin ada bayi boleh bercakap. Tapi keinginan Juraij untuk membuktikan dirinya daripada percakapan bayi, ini perkara yang luar biasa. Juraij inginkan sesuatu, tetapi dengan cara yang luar biasa. Yang hukum biasa tak mungkin berlaku. Keinginannya terpenuhi. Ditanya oleh Juraij, kamu ini anak siapa? Katanya, saya ini anak pengembala kambing fulan. So bayi itu berbicara. Di hadapan siapa? Di hadapan orang ramai yang termasuk yang menuduh kepada Juraij. Jadi keinginan Juraij
akan bayi tadi itu bercakap. Dan bercakap pun juga, ini bahagian daripada namanya al-himam as-sawabiq. Yakni satu keramat yang luar biasa Allah berikan kepada Juraij. Keinginan ini bukanlah yang menjadi penentu kepada bayi itu bercakap. Keinginan Juraij bukan yang mengubah bayi tak boleh bercakap di masa kecilnya boleh bercakap. Bukan itu. Tetapi yang menyebabkan bayi bercakap, qada dan qadarnya Allah untuk bercakap. Bukan karena Juraij ingin sehingga boleh menjadikan bayi bercakap. Yang diinginkan Juraij sebab. Yang menjadikan bayi bercakap adalah Allah Subhanahu wa taala, bukan Juraij yang menyebabkan ia bercakap. Ini sawabiqul himam, keinginan terhadap sesuatu untuk dicapainya dan dicapainya walaupun ia adalah perkara yang luar biasa, tidak akan melepasi qada dan qadar, tidak akan melepasi ketentuannya Allah. Kalau keinginan yang diinginkan itu ditentukan berlaku oleh Allah, akan berlaku. Kalau keinginan yang diinginkan tidak ditentukan berlaku oleh Allah, sejauh mana akan ingin tak akan berlaku. Contoh yang kedua. Sayyidina Abu Hurairah ada menceritakan dalam perjalanannya ketika dihantar untuk berperang. Perjalanan untuk menuju ke medan perang ini mesti mesti melepasi lautan. Dan waktu itu tidak ada perahu untuk menyeberangi lautan. Keinginan tentera waktu itu ingin menyeberang. Tapi tak ada wasilah, tidak ada asbab, tidak ada perahu. Mereka ada keinginan. Maka dengan keinginan mereka untuk melepasi lautan tanpa perahu, ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka berjalan di atas air tanpa tenggelam dan tanpa basah pada kaki mereka. Bahkan kaki kuda pun tidak basah. Sampai ke tepian, sebahagian daripada mereka ada yang merasa barangnya jatuh di tengah-tengah laut. Patah balik, ambil itu barang, tak tenggelam dan tak basah pun juga. Menginginkan sesuatu, tapi kejadiannya di luar kebiasaan. Yaitu menyeberangi lautan yang biasanya perlu jembatan, perlu perahu supaya tak tenggelam. Tapi ini berlaku hanya dengan apa? Hanya dengan keinginan. Hanya dengan hasrat, hanya dengan harapan, hanya dengan semangat. Maka dijadikan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada pokok permasalahan, bukanlah keinginan tadi yang menyebabkan mereka boleh menyeberangi lautan tanpa tenggelam. Tetapi ketentuan qada daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan lautan itu yang kalau dibijak biasanya tenggelam untuk tidak tenggelam. Maka berlakunya mereka dapat melepasi lautan itu tanpa tenggelam bukan karena keinginan mereka, tetapi karena qada dan qada daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, ada orang menginginkan sesuatu yang menginginkan orang yang super luar biasa, tapi tak dapat apa yang diinginkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginginkan untuk pergi ke umrah pada bulan Dzulqa'dah. Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunnal masjidal haram insyaallah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Allah telah menzahirkan kepada baginda Rasulullah mimpinya yang benar. Apakah isi kandungan mimpi itu? Engkau akan masuk Masjidil Haram dengan kehendak daripada Allah dalam keadaan aman, dalam keadaan mencukur atau memendekkan rambut. Nabi bermimpi masuk Masjidil Haram. Nabi bagi tahu kepada para sahabat, aku nak pergi Masjidil Haram, nak pergi umrah. Sahabat seronok ikut dengan Nabi, khususnya kaum muhajirin. Sebab lama tak jumpa dengan kerabatnya dekat Mekah mula daripada mereka berhijrah. Maka mereka pun berpakat bersama dengan Rasulullah untuk masuk Masjid Al-Haram atau pergi umrah bersama dengan Nabi.
Di perjalanan sampai di Hudaybiyah, tempat biasanya orang miqat juga. Jaraknya hanya berapa kilometer saja dengan Masjid Al-Haram, dengan Mekah atau dengan Ka'bah. Di luar kota Mekah sikit. Yani jalan hanya berapa menit sudah masuk ke mana? Sur, batasan Masjid Al-Haram. Nabi berjalan 1 minggu daripada Madinah sampai ke Hudaybiyah. Sampai di Hudaybiyah datang utusan daripada Quraisy, kalau kamu masuk akan berlaku pertumpahan darah. Dilarang untuk masuk. Berlaku perundingan. Nabi runding, kita nak pergi masuk sekejap saja, 3 hari nak balik. Tak boleh juga. Sampai pada akhirnya walhasil sampai menemui jalan buntu. Akhirnya Nabi kata apa? Jom kita balik. Bukankah Nabi ingin masuk Masjidil Haram? Ya, Nabi ingin. Bukankah sudah packing untuk pergi Masjidil Haram? Sudah packing, dah dekat, tinggal beberapa kilometer saja nak pergi masuk. Bukankah sudah perjalanan tempuh lebih daripada 5 hari perjalanan? Ya, sudah sampai dekat sikit saja. Nabi kata, jom balik. Waktu itu timbul muskilah daripada kaum muslimin. Macam mana kita nak balik? Dah dekat dah. Sampai Sayyidina Umar mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bukankah engkau menjanjikan kepada kami untuk masuk Masjidil Haram? Kata baginda Rasulullah, ya. Tapi adakah aku mengatakan kepada engkau masuk Masjidil Haram tahun ini? Sayyidina Umar mengatakan tidak. Kata Nabi, kalau begitu kita pasti akan masuk. Bila bukan kita yang tentukan. Bukan karena dah keluar sampai dekat boleh masuk. Yang diambil oleh Nabi daripada Madinah menuju ke Mekah, asbab. Yang menentukan masuk atau tidaknya adalah musabbibul asbab. Yang menjadikan itu sebab. Oleh sebab itu Nabi tak goyang ketika sudah sampai dekat ke situ. Ya Allah, engkau bagi aku mimpi. Mimpi Nabi adalah wahyu. Ini dah dekat tinggal berapa kilometer saja. Kenapa tak boleh masuk? Bagi orang yang bergantung kepada sebab akan menyoal seperti itu. Tetapi bagi baginda Rasulullah yang tahu kondisi sebab itu tidak melepasi qada dan qadar. Qada dan qadarnya Allah sudah ditentukan atau belum? Sudah ditentukan. Sebelum diciptakannya makhluk semua. Ditentukan waktu itu Nabi keluar daripada Madinah menuju ke Mekah tak boleh masuk. Sudah ditentukan atau belum? Sudah ditentukan. Nabi jalan atau tidak pergi ke Masjidil Haram? Pergi juga. Walaupun yang ditentukan adalah di luar apa yang diinginkan oleh kaum muslimin waktu itu untuk memasuki Masjidil Haram. Di sini kita belajar bahwa tidak semua yang kita inginkan itu mesti dicapai karena kita sudah bijak mengurus tadbir. Bukan semua yang kita ingin capai dengan planning yang sudah rapi, perancangan yang sudah rapi, mesti kita capai. Tidak. Planning adalah planning. Sebab adalah sebab yang menentukan kita capai melalui planning dan sebab, bukan planning dan sebab. Tapi yang menentukan untuk kita mencapainya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun ini bukan bermakna kalau begitu, kalau sudah ditentukan tak payah kita nak merancang, tak perlu kita nak buat planning. Tidak. Seperti mana kita berkeyakinan yang menentukan apa yang sudah ditakdirkan adalah Allah, kita pun juga beribadah kepada Allah yang menyuruh kita mengambil sebab. Seperti kita beriman yang menentukan segala sesuatu nasib itu adalah Allah, kita juga beriman bahwasanya mengambil sebab adalah ibadah dan bahagian daripada iman juga. Tak boleh kita pegang iman sini, tolak iman sini. Dua-dua kena kita ambil. Faham tum? Walihada di dalam dalam doa yang biasa dibaca oleh baginda Rasulullah, setiap salat kita baca. Apa itu? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minka al jaddu. Ya Allah, tiada siapa yang boleh menghalang pemberian yang engkau beri. Dan tiada siapa orang yang dapat memberi kepada orang yang engkau halang untuk memberi.
yakni kalau Allah ingin memberi sesuatu, tiada siapa orang boleh menghalang. Kalau Allah tidak ingin memberi, tiada siapa orang yang mampu untuk memberi. Tidak ada yang dapat menolak qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Hadza berkenaan dengan sawabiqul himam la takhrigu aswar al-aqdar, himmah, kekuatan di dalam hati dan jiwa ini yang boleh mengubah apa yang kita inginkan di hadapan, baik itu karamah ataupun juga sihir pun akan perkara yang luar biasa juga, ataupun orang yang kena mata. Tahu orang kena mata? Fil hadis dinyatakan al-ainu haq. Macam mana sesuatu boleh dengan ditengok boleh berubah? Ini bukan keramat, bukan. Orang terkena mata. Di zaman baginda Rasulullah ada orang yang kulitnya bagus. Dilihat oleh salah seorang sahabat Nabi yang matanya itu tajam istilahnya lah. Tengok kepada orang itu bertukar kulit itu menjadi rosak. Lah dengan ubat, wala dilempar asid, wala apa. Tengok je dengan mata. Macam mana mata ni kalau tengok kan nampak warna saja, nampak bentuk saiz. Tapi kesan kekuatan yang ada pada mata menyebabkan orang itu jadi kulitnya rosak. Dengan matanya. Yakni perkara luar biasa berlaku hanya dengan pandangan sahaja. Ini tidak baiklah. Of course tidak baik. Oleh sebab itu kenapa ketika kalau melihat sesuatu yang menakjubkan, kita sebutkan subhanallah, masya Allah. Supaya apa? Tak ada perkara buruk yang kena kepada sesuatu yang kita lihat. Baik itu kereta ke, baik itu rumah ke, baik itu budak-budak ke. Kalau melihat sesuatu menakjubkan, masya Allah, subhanallah, yakni diiringi dengan zikir supaya tak menjadi mata ini mengenai kepada sesuatu yang kita lihat berlaku perkara yang tak baik kepada sesuatu yang kita lihat. Apa yang saya sampaikan di sini adalah mata ini terkadang boleh membuat kesan yang tidak baik kepada apa yang kita lihat walaupun tanpa ada sesuatu yang kita buat kepada orang itu. Dalam bentuk fizikal. Sama juga dengan karamah seperti contoh yang saya sebutkan sebentar tadi, bagaimana berjalan di atas air tidak tenggelam, bagaimana Juraij menyuruh kepada budak kecil untuk bercakap, sama juga dengan sihir yang terkadang menggunakan mantra-mantra yang dia boleh buat sesuatu yang kharigul adah di luar kebiasaan, itu pun juga tidak akan melepasi daripada qada dan qadar. Orang nak sihir hatta dengan apapun juga cara, kalau tidak menepati kepada qada dan qadar yang dikehendaki oleh Allah, tak akan kena. Sama juga dengan corona. Faham tak? Berapa banyak katanya orang yang duduk dengan terkena penyakit yang boleh menular, tapi tak kena juga. La adwa wala tiyarah. Yani tidak ada hal yang boleh membawa penularan ataupun nasib yang membawa sial. Kecuali semuanya kalaupun berlaku bukan karena penyakit itu yang menularkan. Karena karena qada dan qadarnya Allah yang menentukan untuk seseorang itu terkena penyakit tersebut. Mengambil sebab adalah diperlukan. Sayyidina Umar bin Khattab keluar daripada Madinah menuju ke Asyam. Di perjalanan dapat khabar kalau negeri Asyam sedang ditimpa musibah ta'un. Maka Sayyidina Umar mengatakan, jom kita balik. Kata sahabat mengatakan, ya Amirul Mukminin, adakah kamu lari daripada qada dan qadarnya Allah yang Allah dah tentukan? Katanya, ya, saya lari daripada qada dan qadar kepada qada dan qadar. Tetap pun mengelak itu mengambil sebab daripada qada dan qadar juga. Kalau sudah mengambil sebab, apa yang terjadi tidak akan terlepas daripada ketentuan qada dan qadar. Sebab bukan menentukan hasil. Sebab adalah perintah Allah untuk kita mengambil sebab sebagai sunnatul kaun. Ketetapan yang Allah tetapkan di atas muka bumi. Orang ingin pandai, sebabnya belajar. Orang ingin sehat, sebabnya berobat. Orang ingin menjaga fit badan, sebabnya jaga makan. Orang supaya ingin fresh bangun pagi, tidur cukup, sebabnya. Sebab tetap diambil, tetapi yang menentukan adalah tetap daripada yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Kita akan bahaskan hikmah yang keempat.
pada pertemuan yang akan datang, yaitu arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsik. Rehatkanlah kamu daripada mengurus tadbir, sesungguhnya apa yang orang lain dah buat, kamu tidak akan mampu buat untuk dirimu sendiri. Macam mana kita nak faham? Kita tunggu pertemuan yang akan datang insya-Allah. Hadza wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.